Damos seguimiento a la situación de las lluvias, cómo está el país en estos momentos y también lo que nos espera. 21 incidentes dejaron los aguaceros de esta tarde. La zona norte es la más afectada. Tenemos el reporte con nuestro compañero Eric Meléndez. Eric, adelante con la información. Buenas noches. Bueno, y es que precisamente el río Santa Clara en Florencia de San Carlos, también el río Cañas en Desamparados, generaron la mayor cantidad de incidencias durante esta tarde, inestabilidad que hoy se vio en fuertes aguaceros.